Triunfó la revolución y todo era dicha y felicidad. El líder del movimiento revolucionario era un cubano más. Todos felices y contentos. Nadie hacía caso de los chismes maliciosos de los enemigos del pueblo, porque el propio Fidel se encargó de desmentir tales patrañas. I have said very clearly that we are not communists. No pasó mucho tiempo para que la bestia sacara sus garras. Todo se vino abajo después de estas palabras. Soy marxista-leninista y seré marxista-leninista hasta el último día de mi vida. Ya no era el propósito de todo un pueblo. El líder se había encargado de convertir aquella epopeya en algo personal. Ya la revolución no era de los cubanos y para los cubanos. No era tan verde como las palmas. Se convirtió en una bestia sedienta de sangre. Todo aquel que tenía una opinión propia era aplastado como una cucaracha. Incluso los propios compañeros de armas fueron asesinados. Toda oposición era diezmada sin contemplación. La revolución comenzó a devorar sus propios hijos y fue en ese instante, en esa misma hora, que comenzó una lucha desigual. Un líder carismático, un engañoso Robin Hood, aclamado por el mundo entero y apoyado por la segunda gran potencia del mundo, contra un humilde pueblo acobardado, silenciado, desarmado y abandonado a su suerte por el mundo entero. Cultivo una rosa bianca in luglio come in gennaio. Era el amigo sincero que me daba su mano franca. Per chi mi vuol male mi stanca questo cuore con cui vivo. Cardine ortiche coltivo, coltivo una rosa bianca.